Fideo dosbarth i chwith ar gyfer y mathemateg, uwch gynhaliol uned 1. Disgrifio gofod, y gofod o'n cwmpas, hynny yw. Y mesurau scalar a vector, beth yw'r gwahaniaeth rhwng rhain? Wel, disgrifir y mesur scalar gyda'i faint yn unig, pa mor fawr ydy e, neu pa mor hir yw e, a disgrifir y mesur vector gyda'i faint a'i gyfeiriad. Felly, dyma ni rhai pethau ddylen ni fod yn ystyried. Felly, y scalar yw pellter, pa mor bell ni wedi teithio. Y vector yw dadleoliad, pa mor bell i ni o le ddechreuon ni. Y dadleoliad. Y bianedd yn scalar, ond mae'r cyflymder yn vector. Mae cyflymiad, wel, mae'r un gair dyn ni am y scalar cyflymiad a'r vector cyflymiad, ond mae dibynnu ar y cwestiwn neu cyd-destun y broblem i ni'n ystyried. Mae mas yn scalar, mae dim ond am yr gwrthrych ei hunan, a mae pwysau mae ganddo rym a cyfeiriad. Mae grym hefyd, grymoedd eraill i gael, sy a chyfeiriad a maint. Tymheredd, o mae tymheredd yn gallu mynd i fyny neu i lawr, felly mae hwnna yn vector yn newid mewn tymheredd, bydde fe'n vector. Maint y tymheredd ei hunan yn scalar. A maes, wel, mae maes yn dod i fyny mewn sawl cyfeiriad. Gewch chi weld enghraifft ohono yn y funed. Felly dyma ni enghreifftiau o vectorau. Dyna'r vector A, dyna'r vector 2A, a dyna'r vector minus A. Maint gyda ni a chyfeiriad. Chyfeiriad 2A, dwywaith maint. Maint 2A, dwywaith maint A. A minus A yn mynd yn ddirgroes i gyfeiriad A. A dyma ni enghraifft o faes magnetig. Vectorau, cynrychioli vectorau. Bod wedi dod ar draws vectorau fel colofn yn cynrychioli cyfeiriadau x a y o'r blaen, y ffordd symlaf yw eu cynrychioli gyda saith. Byddwch chi wedi dod ar ei traws nhw pan yn traws fido siapau yn tygau yr x ar y top a'r y, cyfeiriad y oddi tano. Felly, os dyma'r vector A, a ni'n ysgrifennu A gyda y llinell oddi tano, ond pan yn printo, ni'n neud yn ysgrifen trwm. Felly, hefyd, nid yw vector a lleoliad penodol mewn gofod os nag yw hyn yn cael ei nodi. Felly mae vector yn gallu fod yn unrhyw le yn y gofod. Modulus vector yw maint y vector. Hynny yw hyd y linell sy'n ni gynrychioli. A ni'n gallu cynrychioli fe gyda y dou linell oddi gwmpas fel modulus y vector A, neu A sydd ddim a llythyren drwm. Negative vector, hynny yw y vector o'r un maint ond mewn cyfeiriad dirgroes. Felly dyna minus A i ni. Yr un maint ond mewn i chyfeiriad arall. Adio vectorau. Mwyn adio vectorau, byddwn nhw'n rhoi yn gwt un i pen y llall, pen i chwt. Felly, wedyn, roddir swm y ddau vector gan y vector sy'n mynd o cynffon yr un cynta i ben y vector ola. Gen i weld hwn yn digwydd nawr. Felly, os dyna y vector A, a ni angen adio y vector B. Felly, ni'n gosod y vector B a'i gynffon ar pen vector A. Wedyn y vector A plus B yw'r un sy'n mynd o le ddechreuon ni yn syth i ben y vector ola. Felly, yn lle'r llwybr hir ar hyd a B, ni'n gallu fynd llwybr byr A plus B. Hefyd, ysdim ots pa ni'n dechrau da. Felly, os ydyn ni wedi dechrau gyda B, a ni moyn ydo A iddo fe, felly ni'n ydo y cynffon A i pen B, a mae hwnna yn rhoi'r un vector ac A plus B i ni. Neu mae B plus A ar un beth a plus B. Gallwn wneud hyn mewn unrhyw drefn, roddir hyn parallelogram vectorau i ni.
Golygur hyn bod adio fectorau yn gymudol, commutative, sy'n golygu nid yw'r drefn adio'n bwysig. Mae adio cyffredin hefyd yn gymudol wrth gwrs. Ond nid yw tynnu yn cyffredin yn gymudol. Ni methu dweud bod 3 tynnu 2 yr un beth a 2 tynnu 3. Felly dyw hwnna ddim yn gymudol. Nodiant vector. Vectorau colofn. Rydych chi wedi cwrdd â vectorau colofn o'r blaen. Atgof i ni golygur 4 a minus 3 oddi tano, midian 4 uned yng nghyfeiriad x, a minus 3 midian yng nghyfeiriad y. Mae gennym nodiant arall sy'n defnyddio vectorau uned. Y vector uned yng nghyfeiriad x yw i, ac yng nghyfeiriad y yw j, felly mae i a j gyda ni. Pan yn ysgrifennu rhwng llinell o dditanint yn lle ei rhoi mewn llythrennau trwm. Felly gallwn ysgrifennu y vector uchod sef 4 minus 3 fel 4i minus 3j. Neu, wrth ysgrifennu fe 4i gyda llinell minus 3j gyda llinell oddi dano. Felly mae'r 3 ffordd yna gyda ni o ddynodi y vector. Yn y vector yma, y cydran i yw 4i a'r cydran j yw minus 3j. Ar grid cyfesurynol, mae i a j yn edrych fel hyn. Felly un uned ar draws yr uchelyn x yw i, sef 1,0 yw ei gyfesuron yna fe. A j wedyn bydd 0, 1, sef 1 uned ar yr uchelyn y. Mae'r rhain yn edrych fel bod e dim ond yn gweithio mewn 2 dimension, ond pan byddwn ni yn dod ar draws A2, fe welwch chi bod y vectorau yma i gyd yn gweithio mewn 3 dimension hefyd. Adio a tynnu i ddechrau noten. Gallwn adio a tynnu vectorau sydd wedi rhoi fel rhifau yn eitha syml. Roddir y dull yma ar un canlyniad a'r dull blaenorol o adio cwt i phen ar ddarlun. Felly, yr allwedd yw yn bod yn deall bod y cydrannau yn gyfeiriadau, ac fe allwn adio neu tynnu pob cydran ar wahân. Felly, os i ni angen adio 4 minus 3 i 2, 1, ni'n adio'r cydran i, sef y uchelyn x, a ni'n cael 6, a ni'n adio'r cydran j, a ni'n cael minus 3 plus 1, a ni'n cael minus 2. Neu, os ni angen gosod e fel i a j, 4i plus 3j plus 2i plus j yn rhoi ni 6i yn gyfan gwbl a minus 2j. Pan yn tynnu, mae'n rhaid bod yn ofalus. Felly 4 minus 3 minus 2, 1 yn rhoi ni yr uchelyn x yn 2, cydran i yn 2, a'r cydran j, mae gyda ni minus 3 minus 1 sy'n rhoi minus 4. Neu defnyddio i a j, mae 4i minus 3j minus wedyn, cofio bod y minus yn cyfeirio'r 2i plus j, felly mae 2i dyn ni, 4i minus 2i, a minus 3j minus y j yn mynd yn minus 4j. Felly dyna'r 2 ffordd. Sut mae hyn yn edrych? Os gosodwn ni a yn 4 a minus 3 a b yn 2, 1, dyma a, 4 lawr, 4 ar draws a minus 3 lawr yn edrych rhywbeth yna, b yn 2 ar draws 1 i fyny, b ar ddiwedd, dyna b yn dod o'r tardd wedwn ni. Felly ni'n gallu symud b i pen a, felly dyna'r vector a plus b. I tynnu nhw i ffwrdd, mae rhaid ni gosod minus b ar pen a, felly mae gyda ni plus a minus b gyda ni yma. Sylwch bod b ddim yn sefydlog, ni'n gallu symud e o gwmpas, a ni wedi gosod e mewn lle sefydlog fyna. A sylwch bod a minus b yr un peth a plus minus b.
yna fel algebra cyffredin. Yn gyffredinol, mae vectorau yn arfau pwerus. Mae hyn yn rhannol o achos gallwn ddarganfod canlyniadau cyffredinol. Enghraifft, ar y dde cawn y diagram adio tynnu o'r sleid blaenorol. Edrychwch ar y diagramau adio tynnu eraill. Beth ydych chi'n sylwi? Wel, dyma ddau i chi yma nawr. Meddylwch ar beth chi'n sylwi o'r 3 diagram na. Felly llwch chi ofyn i'ch athro yn ysgol beth mae e'n feddwl, neu hi. Lluosi a rannu, nid yw'r rhain mor syml. Mewn gwirionedd, nid ydym yn gallu lluosi fectolau yn yr un modd a gallwn gyda rhifau. Mae gyda ni lluoswm scalar a lluoswm vector ar gael, os byddwch chi'n mynd yn bellach gyda'ch mathemateg, ond beth gallwn wneud yn y cwrs yma yw lluosi neu rannu gyda scalar. Felly, byddwn yn lluosi neu rannu bob cydran ar wahân gan y lluosydd neu'r rhannydd. Felly, os ni angen lluosi 3 gyda minus 2, 3, ni'n lluosi y 2 gydran, 2 elfen. Felly, 3 lluosi minus 2 yn rhoi minus 6, a 3 lluosi 3 yn rhoi 9. Neu, gyda i a j, ni'n lluosi mewn i'r braced, felly minus 6i a plus 9j. Rhannu, minus 2, 3, rhannu dy 3. Wel, rhannu dy 3 ar yr elfen i bydd minus 2 treian a'r elfen j yn rhoi 1 i ni. Neu gyda i a j, rannu y vector minus 2i plus 3j gyda 3 a ni cael minus 2 treian ar gyfer i a plus 1 gyda'r j. Sut mae hyn yn edrych? Wel, roeddwn ni a yn minus 2, 3. Felly a yn minus 2 lan 3. A 3a, wel, mae'r cyfeiriad heb yn newid, ond mae'r vector yn hirach. Os ni angen rhannu, a yw'r un goch, a treian a wedi rannu dy 3, yw'r un wyrdd. Felly mae y cyfeiriad heb yn newid, ond mae'r vector yn llai gyda ni. Treian yr hyd. Pan yn lluosi gyda scalar, cawn vector paralel i'r gwreiddiol. A cofiwch, dim rai fe ddechrau o'r un lle. Dyw a 3a ddim yn gorfod fod yn yr un lle. Dim ond bod nhw'n paralel a'r hyd yn tair gwaith yr un gwreiddiol. Lluosi rannau gyda rif negatif tro yma, fel o'r blaen, bydden nhw'n lluosi neu rannu bob cydran gyda'r lluosydd neu'r rhannydd. Enghraifft, os ni angen lluosi ein vector minus 2, 3 gyda minus 3, ni'n neud yr elfen i, felly ni'n cael minus 3 lluosi minus 2 yn rhoi 6, a yr elfen j ni'n cael minus 3 lluosi 3 yn minus 9. Neu yn ffurf ij, lluosi dy minus 3 yn rhoi plus 6i, minus lluosi plus yn rhoi plus 9j. Rhannu gyda minus 3. Felly minus 2 rhannu dy minus 3 yn rhoi plus 2 dreian, a 3 rhannu dy minus 3 yn rhoi minus 1. Neu ar ffurf i's a j's, 2 minus 2i plus 3j rhannu dy minus 3 yn rhoi 2 treian i minus 2j. I ni. Sut mae hyn yn edrych? Gen ni'r un vector. Felly mae a gyda ni yma yn minus 2 lan 3, a mae minus 3a yn mynd i fod 3 gwaith y hyd, ond mewn gyfeiriad dirgroes. A wedyn ni a wedyn a rannu dy minus 3, neu minus a rannu dy 3, mynd yn gyfeiriad dirgroes treian ar hyd. Ond cofiwch, does dim rhaid ni osod nhw o'r un pwynt. Mae'n enghreifftiau i gyd yn 2 dimensiwn, ond byddwn nhw gyd yn gweithio'r un fath mewn 3 dimensiwn.